Okay. Na, dwi'n iawn. Wel, croeso i chi gyd yma. A dda cael eich gweld chi gyd. Hyfryd cael lot o sŵn yma, ac eto mae'n dda bod ni'n gallu tywelu rwan am chydig bach. Croeso arbennig hefyd os ydych chi yn ymuno efo ni ar y we. Da ni'n falch o gael eich cwmni chi ac yn dymuno bydd Duw yn eich bendithio chi a ninne efo yn gilydd wrth i ni addoli. Chydig o gyhoeddiadau wythnos yma cyfarwyddi nos Fercher. A wedyn mae rhai ohono ni yn mynd ffwrdd dros y penwythnos, mynd nos Wener i Fryn y Groes a dydd Sadwrn. Felly mi fydd yna gyfle i ni gael cymdeithasu a cyfle i ni gael gweddio efo'n gilydd yn hynny. A wedyn sy'n nesos fydd Duw'n caniatáu mi fyddai yma yn arwain yr oedfaon. Dwi hefyd yn pregethu pnawn yma yn Helybont, felly gweddiwch bydd hynny yn fendith i'r rhai sydd yno yn gwrando. Dwi'n credu mae dyna'r prif gyhoeddiadau i ni sôn amdanyn nhw. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dechrau fel hyn. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac am ei stamp ei sylwedd ef arno, ac am ei cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni peredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder. Da ni'n gallu gweld Duw mewn cymaint o wahanol ffyrdd, ond y ffordd arbennig mae Duw yn dangos ei hun i ni ydy yn ei fab yn yr arglwydd Iesu Grist. A Iesu wedi dod i gyflawni peredigaeth ein pechodau trwy farw ar y groes ac atgyfodi. Rwan, oedd yr Iddewon arfer addoli Duw ar ddydd Sadwrn yn arbennig. Dyna'r diwrnod arbennig y Sabath i'r Iddewon. Ond y reit gynnar, mi nath y Cristnogion cynnar ddechrau cyfarfod, nid ar y Sabath, ond ar y dydd cyntaf yn yr wythnos, ar y Sul, mwyn dathlu y ffaith fod Iesu wedi marw dros yn pechodau, ond wedi atgyfodi. A'r atgyfodiad yn arwydd o fuddugoliaeth fawr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, da ni'n dal i gyfarfod ar y Sul yn gallu dathlu y ffaith bod ganddo ni waredwr byw. Felly, dwi am i ni ganu emyn, da ni fel arfer yn canu ar Sul y Pasg. Gwawriodd y bore, yn ddisglair a chlir, geni gobaith yn Ninas Jerusalem. Lliain ymhlug, goleuni yn y bedd, wrth i'r engel gyhoeddi cyfodwyd.
Reit, wel, blant, dowch ymlaen i'r blaen am funud bach i steddfan yma. Ia? Da iawn ti, Daniel y cyntaf i ddod. Reit. A ni. Ych chi'n iawn? Reit. Wan. Tywyd i oer un dydy. Mae di mynd yn lot mwy oer wrth yma. A da ni wedi cael lot o law. Ond heddiw, tydi ddim yn bwrw glaw ar y funud yn Llundain. Sut dwi'n gwybod hynny, ydych chi'n meddwl? Dewi. Mae'n deud y ffôn ar y tywydd, ond nid yna sut dwi'n gwybod ar ran. Dim yn newyddion yn hollol, ond ar y teledu bore yma, oedd yna lot o luniau yn dod o Llundain. A rheswm oedd y lluniau yn dod o Llundain oedd bod yna rhywbeth arbennig yn digwydd yna. Ras arbennig. Gawn ni'r llun cyntaf i fyny. Steffan? Ras arbennig, ydych chi'n falle'n gallu gweld nhw fanne ar fanne. Ras marathon. A mae yna filoedd o bobl wedi dod yna i gymryd rhan yn y ras yma, ras marathon Llundain. Rwan, ydych chi'n hoffi redeg? Rhain o'ch chi'n hoffi redeg, beth bynnag. Lot o fywyd gynnwch chi, dwi'n gwybod. Mae'n braf gallu rhedeg yn dydi. A mae yna lot, gawn ni'r llun nesaf, mae yna lot yn gallu rhedeg, dyna ni llun arall ohonyn nhw, yn rhedeg, yn gryf ac yn gyflym. Ond wrth gwrs, beth sydd yn bwysig am marathon ydy chi'n gorfod dal ymlaen i redeg, ac ymlaen i redeg, ac ymlaen i redeg. Achos mae marathon, a chi'n gorfod rhedeg nid 100 metr, reich weithio fe ras 100 metr, weithio dechrau fe ras 400 metr. Mae marathon dros 26 o filltiroedd. Mae 26 o filltiroedd yn lot, yn dydi? Mae 26 o filltiroedd fel rhywbeth tebyg i o fan hyn i Landudno, dwi'n meddwl. Ddyliwch am redeg yr holl ffordd o fan hyn draw i Landudno. Rhedeg yn bell. Anna, ti'n gwrando? Reit. So, pwynt marathon ydy, nid jyst cychwyn y ras, mae yna lot yn gallu cychwyn, ond gorffen y ras ac ysgawn i'r llun nesaf. Dyma ni, yr un ddaru ennill blwyddyn dwytha yn y ras, yn croesi'r llinell a mae arbenni hynna, a mae'n edrych wedi blino, dydy? Mae'n edrych wedi blino wrth iddo fe groesi'r ras fanne, ac ambell un yn dod ar ei ôl o. Mae'n efo marathon Llundain. Nid, wel, mae yna rhain poeni pwy sy'n dod gyntaf, ond y peth mawr am marathon Llundain ydy bod lot yn rhedeg, a mae lot rhan fwyaf yn gorffen y ras. Ond da ni isio i chi ddilyn Iesu Grist. Da ni isio chi ddilyn Iesu Grist, ond di dilyn Iesu Grist ddim yn rhywbeth da ni isio chi wneud jyst am chydig bach. Wel, mae rhain gorau rhedeg a cario ymlaen efo'r marathon reit tan y diwedd. Da ni isio chi ddilyn Iesu Grist reit trw'ch bywyd. Ie? Sorry? Am byth, ie. Isio dilyn Iesu Grist am byth. Mae yna hanes yn y Beibl am un ddaru ddilyn Duw yn dda. A mae gen fe enw da, enw sy'n gan rhywun yn capel yma. Caleb. A mi oedd y Caleb yn y Beibl yn rhywun oedd eisiau dilyn Duw. Ac oedd lot o bobl Israel ar y pryd oedden nhw wedi clywed bod Duw eisiau iddyn nhw fynd ymlaen i Wlad Canan. Ac oedden nhw'n ofni'r bobl oedd yng Ngwlad Canan ac oedden nhw eisiau troi nôl. Ond
mae Caleb yn cario ymlaen. A dyna beth sydd yn cael ei ddeud am Caleb gan Dduw ei hunan. Mae ysbryd gwahanol efo ngwas Caleb a mi ddo fy nilyn yn llwyr. Felly dyna ydy'r peth da ni eisiau chi wneud. Dilyn Iesu Grist, ond nid jyst dilyn am chydig bach, ond dilyn ymlaen, dilyn yn llwyr. A bellach ymlaen yn y bregaeth, mi fyddai'n sôn am pam bod hi mor bwysig bod ni'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist yn llwyr. Felly, rwan, yn y bregaeth, dwi'n gwybod, a pregaeth yn gallu swnio fel marathon i chi, mae'n amser hir yn dydi, ond mae yna daflenni dro fanne, taflen efo llun i rhai llai ohonoch chi falle i allu lliwio, a taflen wedyn efo cwestiynau i rhai eraill ohonoch chi i fedru ateb yn ystod y bregaeth a gweld beth sydd yn digwydd. Felly, cofiwch gymryd rheina cyn y bregaeth. Reit, gewch chi fynd nôl i eistedd. A mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengil Ioan a y 6 bennod. Efengil Ioan a'r 6 bennod. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn siarad efo'r tyrfaoedd. Y diwrnod cynt, oedd o wedi cyflawni gwyrth fawr. Oedd o wedi porthi y 5,000. Chi'n cofio'r hanes am borthi'r 5,000 efo dim ond 5 torth a 2 bysgodyn yn cael ei bendithio, a rheini wedyn yn dod ac yn cael ei rhannu rhwng pawb. A dyrfa'n dod y diwrnod wedyn yn disgwyl rhywbeth spectacular. A mae'r arglwydd yn siarad efo nhw, amdano fo fel bara'r bywyd. A dwi am ddarllen rhan o'r hyn nath yr arglwydd ddeud wrthyn nhw o adnod 48 ymlaen. My fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd eich hynafiad y manna yn yr anialwch ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef, mwyn i rywun gael bwyta ohono a pheidio a marw. My fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth, a'r bara sydd gen i fi i'w roi yw fy nghnawd, a'i roi a wnaf dros fywyd y byd. Yna dechreuodd yr Iddewon ddadlau'n daer a'i gilydd, gan ddweud, sut y gall hwn roi ei gnawd i ni i'w fwyta? Felly dywedodd Iesu wrthynt, yn wir wy'n dweud wrthych, oni fwytewch gnawd mab y dyn, ac yfed ei waed, ni bydd gennych fywyd ynoch. Mae gan y sawl sy'n bwyta fy nghnawd i, ac yn yfed fy ngwaed i fywyd tragwyddol. A bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd fy nghnawd i yw'r gwir fwyd, am gwaed i yw'r wir ddiod. Mae'r sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i yn aros yno fi a minnau ynddo yntai. Y tad byw am hanfonodd i, ac yr wyf fi'n byw oherwydd y tad. Felly'n union bydd y sawl sy'n fy mwyta i yn byw o'm herwydd unnau. Dyma'r bara a ddisgynodd o'r nef. Nid yw hwn fel y bara a fwytaodd yr hynafiaid, buont hwy farw. Caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth.
Dywedodd Iesu'r geiriau hyn wrth ysgyn y synagog yng Nghapernaum. Wedi iddynt ei glywed, meddai llawer o ddisgyblion, geiriau caled yw'r rhain. Pwy all wrando arnynt? Gwyddai Iesu'n ddoi hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau ac meddai wrthynt, a yw hyn yn peri tramgwydd i chi? Beth yn te os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle roedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd. Nid yw'r cnawd yn tycio dim. Mae'r geiriau rwy fi'n ei llefaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto y mae rhai ohonoch sydd heb gredu. Roedd Iesu'n wir yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd y rhai oedd heb gredu a phwy oedd yr un a'i bradychau. Dyna pam, meddai, y dywedais wrthych na allai neb ddod ata fi heb i'r tad beri iddo wneud hynny. Go'r amser hwnnw, trodd llawer o ddisgyblion yn ei holau a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gofynodd Iesu'r 12, a di chwythau hefyd efallai am fy ngadael. Atebodd Seimon Pedr ef, arglwydd, at bwy rawn ni? Mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti. Ac yr ydym ni wedi dod i gredu a gwybod mai ti yw sanct Duw. Atebodd Iesu hwy, onid my fi a'ch dewisodd chi'r 12. Ac eto, onid diafol yw un ohonoch? Roedd yn siarad am Judas fab Seimon Iscariot, oherwydd roedd hwn ac yn taenyn o'r 12 yn mynd i'w fradychu ef. Dyma air yr arglwydd. Geiriau Iesu Grist yn dod i'r tyrfaoedd a disgyblion nid y 12 o nifer o disgyblion yn gwrando. Rhai oedd yn rhyw ddilyn Iesu'n gwrando ac yn dweud, mae hwn yn rhy anodd i ni. Ac yn peidio dilyn. Ond Pedr a'r 12 yn dweud, na, da ni yn mynd i sticio. At bwy yr awn ni. Gen i ti y mae geiriau y bywyd tragwyddol. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, wrth droi ato ti y bore yma, dyn ni'n diolch i ti am y geiriau dyn ni newydd i darllen. Ac yn diolch am dy fod ti wedi'n galw ni i dy ddilyn di. Dyn ni'n diolch o Dduw'n Tad, dy fod ti wedi edrych arno ni mewn trigaredd oherwydd crwydro oedden ni ar un adeg, crwydroddi wrth i ti, bob un yn mynd i ffordd i hunan. A mi fedra ti'n hawdd iawn adael i ni fynd i ddinistyr. Ond rwy ti yn dy drigaredd wedi cofio amdano ni. Wedi danfon dy fab i'r byd ar yn mwyn ni. A Iesu wedi dod i roi i hun yn brydwerth dros lawer. O, da ni'n diolch o Dduw'n Tad. Bod Iesu wedi dod i dalu pris ein pechodau ni. Da ni'n diolch i fod o wedi dod fel bugail i geisio y defed colledig. A da ni'n diolch o Dduw'n Tad bod o wedi marw ar y groes ond wedyn wedi atgyfodi yn goncwerwr marwolaeth. Da ni'n diolch o Dduw'n Tad o fod ti wedi danfon yr ysbryd glân i'r byd i symud yng nghalonau pobl i'n dwyn ni o farwolaeth i fywyd ac i'n helpu ni. I'n galluogi ni i weld Iesu fel ein gwaredwr ac i roi yn ffydd yn yr arglwydd. Ac felly y bore mawr newydd, da ni cyfaddau mae'r unig sail sydd gynddon ni dros sefyll ger dyfron di ydy'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud trosto ni. Yn gweddu ni rwan felly Dduw'n Tad ydy byddi di o'r newydd yn sicrhau ni yn ein calonau. Dy fod ti'n yn caru ni, a fod yn beiau wedi cael ei clirio trwy waed i'n harglwydd Iesu Grist. A da ni'n gofyn o Dduw'n Tad am gael golwg mwy clir ar y cyfan mae Iesu wedi wneud trosto ni. Trwy hynny'n bod ni'n dod i garu'r arglwydd yn fwy, a dy garu di o Dduw'n Tad yn fwy.
Da ni felly'n gweddio bydd y gair byddwn ni'n yn myfyrio ynddo fo, wir yn siarad efo ni bore yma. Ac y byddwn ni trwy hynny yn gweld efo llygaid ffydd yr iachwdwriaeth fawr yma sy'n eiddo i ni. Ni o Dduw Tad yn cyflwyno'r byd i ti yn ei angen, yn ymwybodol o gymaint o anawsterau a gymaint o ofid sydd yn y byd o'n cwmpas ni. A da ni'n gofyn o arglwydd, nid i roed oethineb i arweinwyr y gwledydd fel bod nhw o Dduw Tad yn gwneud penderfyniadau doeth i amddiffyn y di-amddiffyn, i ofalu am y gweiniaid. Arglwydd, da ni'n cyflwyno i ti y difreintiedig yn ein byd. Gan weddio Dduw y bydd na ryw fodd y byddwn ni'n gallu trefnu pethau'n well yn ein byd i ofalu amdanyn nhw. Ond o Dduw, yn fwy nag unrhyw beth arall, da ni'n ymwybodol mae'r hyn da ni angen yn y byd yma ydy bod pobl yn dod i glywed am dy gariad di yn Iesu Grist. Ac felly da ni'n gweddio dros dy eglwys, y bydd dy eglwys o Dduw Tad, os gwelid i fod yn dda, trwy dy drygaredd di yn cael i bendithio, i fod yn oleuni yn y byd, yn disgleirio fel dinas wedi gosod ar fryn. Rho rai i bregethu'r gair yn glir o Dduw Tad. Rho dy ysbryd i eneinio'r gair, a rhoi bobl glistiau i wrando a chlywed y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno ti bawb yn yr eglwys hon sydd angen dy gymorth arbennig rwan, rhain dioddef iechyd, rhain wynebu gwahanol yn awsterau, gwarchod dros y bobl o dad. A rhai da ni'n nabod y Dduw Tad mewn man eraill, bydd yn drigarog a gwylio drostyn nhw. A rwan, wrth i ni droi at y gair o Dduw, os gwelid i fod yn dda, gadair gair fod i ni yn fwyd un hyneidiau. Trwy'r ysbryd glân, trwy'r geiriau cywir i mi i'w llefaru, a trwy'r ysbryd glân, tro galonau i bob un ohono ni i glywed beth sydd gyda ti i'w ddeud, ac i ymateb mewn ffydd. Glyw yn gweddi, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Oedd cyn troi fyfyrio yn y gair, mi newn ni ganu un emyn arall, emyn sydd yn edrych i'r nefoedd, yn edrych ar ddeulawr tad lle mae yr arglwydd Iesu Grist yn eistedd yn eiriol trwsto ni. Ger bron fy nyw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilys. Yr archoffeiriad mawr yw ef, sy'n byw i eiriol trosodd byth. Yr archoffeiriad
Y bore yma, dwi am i ni droi at cwestiwn yma. Ofynodd yr arglwydd Iesu Grist i'w ddisgyblion ac yn arbennig yr ateb roddodd Pedr i'r cwestiwn. Yn Efengel Ioan, yr 6 bennod, mae Iesu yn gofyn pan oedd pawb o bethau nhw'n gadael ddim yn dilyn yr arglwydd ddim mwy. Iesu'n gofyn i'w ddisgyblion, dych chi am fynd ffwrdd hefyd? Ac mae Pedr yn ateb yn adnod 68. Arglwydd at bwy yr awon ni? Y mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti, neu gen i ti y mae geiriau y bywyd tragwyddol. Mae bywyd pob un ohono ni'n llawn o benderfyniadau gwahanol. Rhai penderfyniadau mawr ac eraill sydd ddim yn ymddangos mor bwysig. Beth diddorol ydy edrych yn ôl ar penderfyniadau hynny. Oedd ar un adeg ddim yn edrych mor bwysig, ond yn y pen draw oedden nhw wedi newid llwybr yn bywyd ni. Chi'n meddwl am rhywun fel Ruth yn yr Hen Testament. Oedd wedi dod nôl i Bethlehem efo Naomi. A wedi penderfynu reit rhaid i fe fynd allan i Loffa. Rhaid i fe fynd allan i geisio cael chydig o fwyd, felly oedd ddim mynd i'r ceie a pigo fyny rhywfaint o'r ysgubau oedd wedi cael ei disgyn i gollwng. Felly mwyn cael chydig bach o rawn. A dyma'n mynd allan a doedd dim gwahaniaeth rhwng gwahanol geia, mae'n debyg. Oedd na un cae o haidd, un ochr y lôn, cae o haidd ar ochr arall i'r lôn. Dim lot o wahaniaeth. Ond mi ddigwyddodd hi benderfynu, dwi am fynd ffordd yma. Ac oedd y cae yna yn eiddo i Boas. Ac am fod i wedi penderfynu, peidio mynd ochr yna'r lôn yn ochr yna, am fod i wedi penderfynu gwneud hynny. Yna, wel, oedd hi holl stori hi wedi newid. Dyma hi yn priodi Boas. Dyma'n o llinach chi fe anwyd y brenin Dafydd ac o'i llinach chi yn y pen draw y ganwyd yr arglwydd Iesu Grist ynde. Penderfyniadau. Tybed, os na ryw benderfyniad yn eich bywyd chi wrth edrych yn ôl, dych chi'n meddwl, sa'n i hoffi sa'n i ddim wedi penderfynu gwneud hynny. Yn siŵr bod na. Ac eto mae yna benderfyniadau eraill wrth edrych yn ôl ydyn ni'n gwneud diolch. Mae dyna oedd y llwybr ddaru ni ddewis. Un o'r cyfnodau hynny, pan o'n i'n gorfod wneud llawer o ddewisiadau mawr oedd 48 o flynyddoedd yn ôl. Yr adeg yma'r flwyddyn, o'n i wedi dod i'r coleg yma Mangor. Ac am y tro cyntaf, o'n i'n gorfod cymryd cyfrifoldeb dros fy mywyd. O'n i'n gorfod penderfynu beth i fita. O'n i'n gorfod penderfynu pa ffrindiau i sticio atyn nhw, pa ffrindiau falle, neu rhai oedd yn ymddangos yn ffrindiau, ond o'n i'n siŵr. O'n i'n gorfod dewis y ti wario fo arian. Cael llyfr check am y tro cyntaf. Does neb yn defnyddio checs dyddiau yma, mae'n debyg, ond cael llyfr check am y tro cyntaf. Ond o fewn ychydig wythnosau, oedd na benderfyniad llawer mwy oedd rhaid i mi wneud. Oedd rhaid fi benderfynu, a o'n i'n mynd i barhau ar y llwybr o'n i wedi ddewis, y llwybr o'n i wedi breuddwydio amdano fo, a wedi meddwl am ei ddilyn ers blynyddoedd. Neu a o'n i'n mynd i wrando ar lais arall, a mynd ar lwybr arall. A oedden ni'n mynd i newid y cyfeiriad. A oedden ni'n mynd i ddilyn yr arglwydd Iesu. A'r cwbl oedd hynny'n ei olygu. A mi oedd y penderfyniad yn un arwyddocaol, achos nath o newid yn llwybr i yn llwyr. Be fyswn i wedi wneud, sen i ddim wedi gwneud y penderfyniad, dwi ddim yn gwybod. Lle fyswn i rwan, dwi ddim yn gwybod. Ond oherwydd y penderfyniad hynny, wel, dwi fan yma heddiw. Ac os da ni'n sôn am farathon, yn 6 milltir ar 20 a chydig bach mwy.
Ar un olwg, mae heddiw yn bwynt ar oedd y cael yn y marathon i fi, achos 36 o flynyddoedd yn ôl i'r sil yma, oedd y sil cyntaf i mi fel gweinidog yma ym Mangor. 36 o flynyddoedd. A i gyd yn mynd nôl i'r penderfyniad yna, 48 o flynyddoedd yn ôl, i ddilyn yr arglwydd Iesu. So ond oedd y disgyblion yn wynebu'r un math o benderfyniad yn y darn am y ddarllenwyd. Oedd yr arglwydd wedi bod yn dysgu, ac fod yna lawer wedi dechrau i ddilyn o, bydd os yna adeg pan oedd pethau'n wahanol. Oedd yr arweinwyr crefyddol yn dechrau condemnio Iesu, yn dechrau gwrthwynebu Iesu, yn deud wrth bobl, os ydych chi'n dilyn Iesu, yna ydych chi ddim yn bod yn ffyddlon i'r grefydd Iddewig, ac oedden nhw'n bwrw amheuaeth ar yr arglwydd Iesu. Yn wir, roedd yr hyn oedd y gwaredwr yn ei ddysgu mynd yn anodd i ddeall. Oedd o'n deud wrth i ddilynwyr bod rhaid iddyn nhw fwyta i gnawd o a gyfed i waed o. Ac i rai oedd hyn yn, dwi'n yn siŵr am hyn. A dyma yna lot yn troi ffwrdd. Y tyrfaoedd yn troi oddi wrtho fo. A dyma'r arglwydd yn troi at ei ddisgyblion wedyn, at y deuddeg, a dweud, wel, beth ydych chi'n mynd i wneud? Beth ydych chi'n mynd i wneud? Ydych chi yn mynd i sticio efo fi? Ydych chi yn mynd i aros efo fi, neu ydych chi'n mynd i fynd? Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod bod nhw wedi sticio efo fo. A bod y penderfyniad yna wedi golygu, wel, bywyd cwbl wahanol iddyn nhw. A dechrau hefyd efallai am fy ngadael, arglwydd at bwy yr awn ni. Mae geiriau bywyd trygwyddol gen i ti. A dyn nhw'n gorfod dewis dilyn Iesu neu beidio. Credu mae Iesu oedd y Meseia, neu mynd yn ôl i'w hen fywyd. A felly heddiw, mae'r un cwestiwn yn dod i ni. Ydyn ni yn dymuno dilyn yr arglwydd? Ydyn ni dymuno sticio efo'r arglwydd? A'r cwestiwn dwi eisiau holi felly heddiw ydy, pam ddylen ni ddilyn yr arglwydd Iesu? A rhoi rhan o ateb i'r cwestiwn hynny. Achos tydi dilyn Iesu ddim yn rhywbeth mor boblogaidd yn gwlad ni, tydi? Does dim llawer yn ei ddilyn o ddifri. I ddweud i gwir, adeg y pandemig yma, mae yna nifer o bobl yn yr eglwysi, nifer o weinidogion yn deud, wel, da ni wedi ffeindio bod yna rai pobl ar ôl y pandemig, pan oedden nhw ddim yn gallu dod i'r capel. Rwan da ni wedi ail-agor, maen nhw wedi penderfynu bod nhw ddim yn dod nôl. Pam bod hi'n bwysig bod ni yn dilyn yr arglwydd o hyd? A reswm cyntaf. Mae yna fywyd trygwyddol i'w ennill. Mae yna fywyd trygwyddol i'w ennill. Rwan, falle bod hwnna'n swnio'n rhywbeth syml iawn i ddeud, a fydd yna ambell un yn falle sydd ddim yn dilyn Iesu'n dweud, wel ie, mae hwnna just am sail i hynny, just wishful thinking ydy sôn am fywyd trygwyddol. Hynny, da ni'n byw mewn byd real, byd lle da ni'n gallu teimlo pethau. A mae'r byd real yma yn pwysio arno ni, yn dydi? Mae'n mynnu yn sylw ni. Hynny di, mae'n stumog i yn fatgoffa i pan fydd hi'n amser cinio mod isio bwyd. Mae yng Nghyfri Banc i'n atgoffa fi bod angen i fi fynd i'r gwaith ac ennill pres. Mae'r calendar yn atgoffa fi bod amser yn brysio ni flaen a cymaint o bethau i wneud a dim digon o amser neu egni i'w gyflawni. Rhaid cael y plant i fynd i'r ysgol, rhaid, wel, dim ond 83 o ddyddiau heddiw tan y Nadolig. Da chi wedi dechrau meddwl am y Nadolig, tybed? Mae yna lot o bethau eisiau meddwl a paratoi, a maen nhw sôn falle bydd dim digon o dwrcwn ar gael i ni. Be sy'n mynd i ddigwydd? Ydw efo digon o betrol i'r car ar gyfer wrthnos nesaf yma? Hynny, mae'r byd yn pwyso arno, dydy? Dyma fywyd, dyma reality. Mae'n mynnu yn sylw ni. Ond
Ond nid oes yna fwy i fywyd na hynna. Fe ddydodd Iesu fod mwy i fywyd na bwyd, a mwy i fywyd na dillad. Mae'r ffaith fod yr holl bethau sydd ar gael i gymryd yn bryd parhau i'n gadael i'n wag a gwneud i rywun holi, ond nid oes yna fwy. Ond nid oes yna rhywbeth arall y gallwn ni i ystyried. Rhywbeth arall i fod yn sylfaen i'n bywyd ni. Ac wrth gwrs, rhan o'r cwestiwn hwnnw ydy beth sy'n digwydd pan mae'n bywyd ni ar y ddaear a mae'n dod i ben. Ydy o jyst yn ddiwedd neu os yna bwrpas mwy, os yna rhywbeth mwy. Ond dim ond rhan o'r peth ydy, wel, beth sy'n digwydd pan mae'n bywyd ni'n dod i ben, ynddi? Os yna rhywbeth rwan y gallwn ni i brofi, rhywbeth rwan sydd yn mynd i fod yn bodloni'r gwacter sydd yn nghalon ni. Gwacter sydd ddim yn gallu cael ei lenwi trwy gael gwaith, trwy gael digon arian yn y banc, trwy gael lot o ffrindiau. Ateb y Beibl ydy, oes, mae yna rhywbeth mwy. Mae yna rhywbeth mwy. Mae yna Dduw sydd dros bob dim a wedi creu bob dim, wedi'n creu ni mwyn i ni gael perthynas efo fo. A dyna ydy'r bywyd rhagwyddol. Hyn, meddai Iesu, yw'r bywyd rhagwyddol. Dadnabod i'r unig wir Dduw. Dyma beth sydd yn mynd i fod yn bodloni'n calonnau ni. A dyna pam bod angen dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A gwir ydy, ydych chi'n gweld, i'r rhan fwyaf o bobl yn y cymdeithas ni, tydi Duw ddim yn dod fewn i'w meddwl nhw, ddim mewn i'w bywyd nhw o gwbl, tydi Duw ddim yn cyfri, os di o'n bod rhywbeth allan fan edio. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn credu bydd cael holl bethau mae'r byd ma'n ei gynnig rywsut yn ei bodloni nhw. Ond, chi'n gweld, nid llenwi'r gwacter yn eu calonnau, mae'r holl bethau eraill yma. Ond cuddio'r gwacter yn eu calonnau. Ac ar adegau, da ni'n ffeindio bod, fel se, rhywbeth yn deud stop. Rhywbeth yn gwneud i ni aros. Rhywbeth yn gwneud i ni i holi'r cwestiynau mawr yma, ond nid oes yna fwy. A y tragedi ydy bod yna lot o bobl. Mwy yna gallwn ni i feddwl. Lot o bobl wedi stopio a wedi dweud, does ddim pwrpas yn y byd o gwbl i ddim byd. Gwagedd ydy'r cyfan. Ac eto, os newn ni wrando, pan mae'r amser yma'n dod a da ni'n dod i stop a meddwl be di pwynt y cyfan. Yna, os newn ni wrando'n iawn, mae Duw yn gallu dod a siarad efo ni. Fel y gnath efo'r salmydd, pan oedd y salmydd yn ysgrifennu a dweud, peidiwch a gwbyddwch mae fi sydd Dduw. A dyna oedd y disgyblion wedi darganfod. Pan oedd pobl eraill yn troi ffwrdd a dweud, wel, da ni'n mynd i oruchwylio mewn rhyw fan arall am rhywbeth i fodloni'n calonnau. Dyma'r disgyblion yn dweud, Pedr yn siarad ar ei rhan nhw. Arglwydd at bwy rawn ni. Gen i ti y mae geiriau y bywyd rhagwyddol. Ti sy'n gallu agor y drws i ni i'r hyn sy'n mynd i fodloni'n calon ni. Ti sy'n mynd i ddod â ni i'r pwynt lle da ni'n gallu adnabod Duw yn iawn. Ond y fywyd rhagwyddol yw ennill. A dyna pam bod isio dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, be'n union mae Crist yn ei gynnig i ni? Be mae Crist yn wneud i ni sy'n golygu bod ni'n gallu cael perthynas iawn efo Duw? A mae ffordd mae'r arglwydd yn cynnig bywyd tragwyddol i ni. A beth sydd
i angen arno ni i fod yn meddu ar y fywyd. A mae yna gyfoeth o ddarluniau, mae yna gyfoeth o ddelweddau yn yr ysgrythur i ddangos mor sicr a diogel ydy'r bywyd mae Iesu'n ei gynnig i ni. Sylwch, oedd Iesu di bod yn deud wrth yr Iddewon fod rhaid iddyn nhw fwytau gnawd o a gyfed i waed o. Geiriau oedd yn dramgwydd iddyn nhw, ond mae'n dangos bod y bywyd tregwyddol, bod cael gafel ar y bywyd tregwyddol rhywbeth sy'n ymwneud efo yr hyn nath Iesu'n marw ar y groes. O hwn yn gwbl sylfaenol be nath Iesu ar y groes, a fydd hwn yn bwydo fewn i'r cyfan dwi'n mynd i ddeud rwan. Ond dwi eisiau rhoi i chi 9 peth yma yr arglwydd Iesu Grist yn ei wneud trwy farwolaeth ar y groes. 9 peth mae'r arglwydd yn ei roi i ni. Mi oedd gen i restr o 11, ond dwi wedi mynd lawr i 9. A fyddai'n brysio trwyddyn nhw yn eithaf sydyn, troi mwy o sylw falle i un neu 2 ohonyn nhw. Ond gadwch i ni ystyried rhai o'r delweddau ma'n yr ysgrythur sydd yn dangos be mae Iesu yn ei wneud i ni. A'r cyntaf ydy cyfiawnhad. Cyfiawnhad. Un o eiriau mawr y Testament Newydd ydy cyfiawnhau. Galatiad, yr ail benod, adnod 16. Felly be gradasom ninnau yng Nghrist Iesu mwyn ein cyfiawnhau. Neu Rhufeiniaid penod 5 ar adnod gyntaf. Am hynny oherwydd ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd. Mae gennym heddwch a Duw trwy'n harglwydd Iesu Grist. Darlun sy'n dod o lys barn. Da ni'n y doc mewn llys barn, a mae'r barnwr yna yn sefyll o'n blaen ni. A mae'n edrych ar be da ni'n neud. A mae'n edrych, da ni wedi cadw gyfraith. Ac wrth gwrs, os yw'r Beibl yn deud rhywbeth wrthon ni am Dduw, mae'n deud i fod o'n sanctaidd ac yn gyfiawn. Ac felly, os dwi gael perthynas efo Duw, rhaid i mi fod yn gyfiawn. Rhaid i mi fod wedi fy rhyddhau o bob eogrwydd. Mae eogrwydd yn gallu bod yn beth mor ddifal yn dydy. Pan da chi'n gwybod bod chi'n gwneud rhywbeth o'i le a da chi'n teimlo'n eog, mae'n deimlad mor ddinistriol yn dydy. Da chi'n crybachu i fewn i chi'ch hunain. Ac yn llythyr at Eglwys Rhufain, mae Paul yn dangos yn glir yn y penodau gyntaf yn bod ni gyd yn eog. Does neb yn gyfiawn. Yn y benod gyntaf, mae'n sôn am y cenhedloedd oedd ddim yn gwybod am Dduw a ddim yn cymryd unrhyw sylw ohono fo ac yn mynd i ffordd ei hunain yn gwneud pethau ofnadwy. Wedyn yn yr ail benod, mae'n sôn am yr Iddewon oedd yn grefyddol ac eto, i bod nhw'n grefyddol ac yn gwybod y gyfraith eto, doedden nhw'n gallu cadw'r gyfraith rhywsut. A mae'n dangos bod pawb wedi methu, mae pawb yn eog ger bron y barnwr mawr yma. A be allwn ni ddisgwyl y dyfarniad? Eog. Ond be sydd yn digwydd ydy bod y barnwr rwan, mae'n dod lawr o'r orsedd lle mae'n barnu. A be sy'n arbennig am y barnwr yma, ydych chi'n gweld yn wahanol i farnwyr yn llysoedd ni, ydy yn erbyn y barnwr yma, da ni wedi troseddu. Fod i'r un, da ni wedi pechen i erbyn o. A mae'n dod lawr o'i orsedd. A mae o yn cymryd i le yn y doc yn lle ni. A mae'n cymryd yn cosb ni yn lle ni. Ac felly, da ni'n cael mynd a mae'r dyfarniad yn cael ei roi i ni bod ni yn gyfiawn. Ond rygion ni wedi cael ei gymryd ymaith. Da ni'n cael ein dyfarnu'n gyfiawn. Da ni'n cael ein cyfiawnhau. A dyna beth sydd mor ryfeddol. Cyflog pechod ydy marwolaeth.
ond mae'r barn o'r ei hun yn talu'r cyflog hwnnw. Mae'n troi ato ni a mae'n deud, mae dy euogrwydd wedi ei symud. Rwy'n dy gyhoeddi di yn gyfiawn. A oedden ni'n canu, doedden ni funud nôl. Am i'r di euog fynd i'r groes, caiff fenaid euog ei ryddhau. Dyw'r cyfiawn un, ar sail y loes o'i weled ef sy'n maddau mai. Da ni wedi'n cyfiawnhau trwy Iesu Grist. Yr ail ddelwedd, mae bwysiad. Effesiad y benod gyntaf, 5 adnod, o wirfodd ei ewyllus fe'n rhagordeiniodd i gael yn mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. Y darlun teuluol yma. Peth ofnadwy wedi bod yn amddifad yn dydyn ni. Yn dydy. Dych chi'n meddwl am yr golygfeydd o Afghanistan yn ddiweddar, lle oedd pawb yn trio ffoi o Afghanistan, ac oedd na rieni oedd yn cymryd eu plant ac yn rhoi eu plant i filwyr America, yr Unol Daleithiau, mwyn iddyn nhw gael mynd ar yr awyrennau. A'r plant yna'n colli eu rhieni. Sa ddim byd gwaith ar ein olwg na bod yn unig heb neb. Neb y gallwn ni ddeud, da ni'n perthyn iddyn nhw. Ond yn Christ, da ni'n cael ei tynnu mewn i'r teulu mwyaf rhyfeddol. Nid plentyn wedi i feithi ydy ni. Nid fostering. Nid dyna be mae Duw'n wneud efo ni. Mae plentyn wedi i feithi. Mae'n cael byw yng nghartre rhywun, ond di o ddim yn perthyn yn ei go iawn. Ond pan mae plentyn yn cael ei fabwysiadu, mae'n dod yn rhan o'r teulu. Da ni wedi cael profiad o hyn yn y teulu ni. A dwy hogan fach yn cael ei mabwysiadu, a maen nhw'n rhan o'r teulu. Maen nhw'n perthyn i ni. A da ni, trwy'r hyn mae Iesu Grist i wneud, yn cael yn mabwysiadu gan Dduw, a da ni'n blant iddo fo. Does neb yn gallu deud wrthon ni na da ni ddim yn perthyn. Darlun nesa. Cymod. Cymod. Dim bellach yn ddieithriad. Chi'n gwybod peth mor ofnadwy ydy pan mae yna rhywbeth o'i le rhyngddo ni a rhywun arall. Mae yna rhyw rwystyr wedi dod. Lle da ni yn teimlo da ni'n gallu bod wir mewn perthynas iawn efo nhw. Da ni'n gwybod yn y byd yma mae gelyniaeth yn gallu dod. Gelyniaeth go iawn yn does. Ac wrth gwrs gelynion i Dduw ydyn ni pan da ni wedi crwydroddi wrtho fo ac yn pechu. Da ni'n gosod hyn fel gelynion, fel gwrthwynebwyr iddo fo. A mae Paul yn dweud yn y llythyr at yr Efeiniad, gobryn y bydd neb yn marw dros sy'n cyfiawn. Efallai ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros sy'n da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oedd yma'n dal yn bechaduriad. Cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab pan oedd ddim yn elynion. Oedden ni'n elynion, ond oedden ni'n cael yn cymodi. Mae Crist yn talu iawn. Mae'n tynnu ymaith y rheswm dros ddicter Duw yn ein herbyn ni. A da ni'n cael yn cymodi a Duw trwy'r ras yn harglwydd Iesu Grist. Da ni'n gwybod nad peth bach ydy hynny. Achos pris sy'n cymodi ni oedd marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Y darlun nesaf. Glanhau. Glanhad.
Titus, llythyr at Titus, yr ail benod ag adnod 14. Rhoddodd ei hun drosom ni, i brynu rhyddid oddi wrth bob anghyfraith, a'n glanhau ni, i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ei hun. Da ni gyd yn gwybod am y profiad o fod wedi bod falle yn gwneud rhyw hen job fudur, a da ni dod mewn a dyn ni'n teimlo fudur a mae eisiau mynd i'r gawod i gael yn glanhau ni. Ond da ni hefyd, dwi'n meddwl, pob un ohono ni'n gwybod rhywbeth am y profiad o deimlo yn fudur tu mewn, o deimlo'n front yn aflan tu mewn. Lle da ni'n ymwybodol, mae'r pethau da ni wedi gwneud, y ffordd da ni'n meddwl weithiau, mae'r ffordd da ni'n meddwl yn gwneud ni deimlo yn aflan, yn afiach, da ni ddim yn dda. Ond yn Christ, da ni ddim bellach yn aflan. Da ni bellach yn cael yn glanhau. Os rhodion yn y goleuni, fel mae ef yn y goleuni, a mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac y mae gwaed Iesu ei fabef yn ein glanhau ni o bob pechod. Meddyliwch am hwnna. Yn ein glanhau ni. Ni. Nid rhywun arall. Nid pobl draw fanna. Nid pobl yn y Beibl amser hir yn ôl. Yn ein glanhau ni. O bob pechod. Y pethau yma sydd yn groes i Dduw, y pethau da ni a chywilydd ohonyn nhw, y pethau sy'n gwneud ni deimlo'n aflan. Ie, glanhau ni o bob pechod. Pob un. Di Duw ddim yn deud, glanhau chi o bob pechod, ond am y pechod bach yma. Neu ond am y peth mawr yna. O bob pechod. Da ni'n cael yn glanhau trwy waed Iesu Grist. Yn trio brysio trwy'r rhain mwyn i ni gael mynd trwy'r cyfan. Prynedigeth ydy'r nesaf. Prynedigeth. Dyma chi ddarlun o fyd caethwasiaeth. Oedd y caethweision yn adeg yr arglwydd Iesu Grist, fydde yna farchnad yn cael ei chynnal, lle fydde nhw'n cael ei gwerthu. Ac oedd yna bris oedd yn cael ei roi am geithwas. A weithiau bydde ceithwas i hynna'n yn gallu cyneulo chydig bach nes bod efo digon i dalu pris am i ryddhau fo'i hunan. Ac y pris hwnnw oedd y prydwerth. Mae Pedr yn deud, gwyddwch nad a phethau llygradwy, arian neu air, y prynwyd chi oddi wrth yr ymarweddiad oferet i feddwyd gennych, ond a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen di fai a dyn am, sef Crist. Mae o'n talu'r pris. Mab ydyn yn tynnu ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Da ni wedi cael yn prynu o'n caethiwed i'r diafol. A mae hyn yn gysylltiedig a rhywbeth arall. Rhyddhad. Dyma chi'r seithfed. Rhyddhad. Da ni ddim bellach wedi'n carcharu, wedi'n clymu mewn, wedi'n cael fewn gan yn pechod. Does dim rhaid i ni bechu. Trwy Iesu Grist, da ni'n cael ei ryddhau am yr ysbryd glân yn cael ei roi i weithio yn y calonnau ni fel bod ni'n gallu dweud na wrth bechod. I'r hwn sydd yn ein caru ni, a gan rhyddhaodd ni, oddi wrth ein pechodau a'i waed. Dyna sut mae llyfr datgyddiad yn dangos neu'n sôn am Iesu Grist. Hynny, da ni yn gwybod rhywbeth am gaethiwed, yn dydyn ni, efo'r lockdown lle oedden ni ddim yn cael gadael yn cartrefi ar un adeg, ddim ond i gael mynd am dro unwaith y dydd, i ymarfer corff unwaith y dydd. Ac oedd y caethiwed yn iddyn wedi'n cael mewn. A rhywsut, da ni'n teimlo'r caethiwed hwnnw mor aml.
pan da ni'n meddwl am yn hunain yn wedi'n cloi fewn i'n bywyd o fethu cyflawn ni ewyllus yr arglwydd yn iawn. Ond trwy waed Iesu Grist, mae rhyddhad yn dod. Rhyddhad o egrwydd, rhyddhad cydwybod, a rhyddhad i fentro i weithredu ewyllus yr arglwydd trwy gymorth yr ysbryd glân. Yr wythfed, ail enedigaeth. Ail enedigaeth. Bendigedig, medde Pedr, bendigedig fydda Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd fe'n geni ni o'r newydd i obaith bywiol. I obaith bywiol. Trwy atgyfodiad Iesu Grist, oddi wrth meirw. Chi'n gweld, mae'r Beibl yn disgrifio ni fel rhai sydd yn farw mewn pechodau. Yn farw mewn pechodau a chamweddau. Da ni ddim efo'r gallu i wneud unrhyw beth am yn bod ni'n farw. Ond pan da ni'n cael yn hael eni, da ni'n cael bywyd newydd o'n mewn. Da ni'n cael yn atgyfodi yn ysbrydol. Mae yna rhyw fywyd newydd sy'n golygu bod ni'n gallu byw i y Dduw. A dyna oedd Iesu'n trio egluro i Nicodemus yn pan dyma hwnnw'n dod fi'n nos. A'r arglwydd Iesu'n deud, yli Nicodemus, wyt ti'n Pharisêr, ydych chi Pharisêr yn trio bywhau'ch hunain trwy gadw'r holl gyfraith. Ond mae eisiau gwneud rhywbeth mwy radical. Yn wir yn dweud wrth eto, ni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas y Dduw. Ac am bod Iesu di marw ar y groes, mae'r ysbryd wedi ryddhau i ddod i fywhau'n calonau marw ni ac i'n gwneud ni'n fyw i Grist. A mae hyn wedyn yn golygu y nawfed delwedd. Da ni'n cael yn goleuo. Da ni ddim bellach yn ddall. Fe ddydodd Iesu my fi yw goleuni'r byd. Ond oedd cymaint o bobl yn gweld Iesu pan oedd yma'r ddaear a doedd nhw'n yn gweld bod goleuni ganddo fo. Ond wedyn, ydych chi'n cofio pan nath Iesu ofyn i'r disgyblion yn Cesarea Philippi, pwy ydych chi'n dweud ydw i? A Pedr yn dweud, ti yw y Crist mab y Duw byw. A Iesu dweud, gwyn dy fi di Seimon mab John, a nid cig a gwaed a ddatgyddiad hyn i ti, ond fy nhad. Rhwng sydd yn y nefoedd, oedd yr ysbryd wedi cael ei ddanfon gan y tad i oleuo meddwl a chalon Pedr iddo fo weld pwy ydy Iesu Grist a sut mae pwysau arno fo. Oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleuni o'r tywyllwch a lewyrchodd yn ein calonnau i roi ni oleuni'r wybodaeth am ogoniad Duw yn wyneb Iesu Grist. A chi naw peth gallwch chi fynd adre a myfyrio arnyn nhw. Ond, da ni'n gorfod dod at trydydd pwynt. A di hwn ddim yn mynd i gymryd dim amser i mi egluro, dim ond rhoi'r cwestiwn i chi. At pwy rawn ni? Be newch chi felly? Ydych chi mynd i benderfynu dwi am dderbyn yr hyn sydd gan yr arglwydd Iesu i'w roi i mi? Mae'r cwbl wedi glymu efo be nath Iesu ar y groes yn dydy. Yn marw ac wedyn yn atgyfodi. A pan oedd Iesu'n dweud yn wir, on i fwy tewch gnawd mab y dyn a gyfed i waed ni bydd gen eich fywyd ynoch. Yr un oedd o'n i ddeud oedd, yr allwedd i fywyd tregwyddol ydy credu. Credu yn ddau pwyso arna i. Pwyso ar yr hyn dwi wedi gwneud drosto chi. Fedrwch chi'n cael bywyd unrhyw ffordd arall. A dyna oedd Pedr wedi weld. At bwy yr awn ni.
Ac wedyn ni bwysio. Nid rhywbeth dyn ni'n gwneud un waith a dyna fod i hwn. Dyn ni parhau i bwysio ddydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Bob dydd o'n bywyd. Oherwydd, yr hwnna barhau hyd y diwedd fydd cadwedig, meddai Iesu. Yn llyfr datgyddiad. Ie, unwaith dyn ni wedi rhoi'n hynny yn wylo Crist, dyn ni'n ddiogel i dragwyddoldeb. Ond mae rhaid i ni fod yn bobl sydd yn gyson yn pwyso ar yr arglwydd. At bwy ewch chi bore yma. Ydych chi'n ei ganu efo yn gilydd. Amen. Dilynaf fy mi gael trwy foes. A'r march a gwradwydd y byd. Os dim ots bod y byd ddim yn meddwl rhyw lot o Iesu, dwi'n mynd i ddilyn o. A dygaf ei firmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf drwy gymorth i ras y llwybr a gerddodd e fe, nid rhyfedd o sgwawd i'r y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd y ne. Ac wedyn cawn ni glosio at fwrdd yr arglwydd efo'n gilydd. Wel, da ni'n cael closio at fwrdd yn arglwydd. Yn harfer ni yma ydy fod pawb sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist fel i gwaredwr wedi difarhau am eu pechod ac yn pwyso ar yr arglwydd yn cael cyfranogi. Holedyn ef ei hun, mae y bara'r gwyn fanne wrth y bwrdd. Os ydych chi ddim wedi cael a ydych chi eisiau cael yna, mae y bara a'r gwyn yna. Fel dwi'n deud mor aml fan hyn, wrth i ni ddod at y bwrdd yma, da ni'n cofio mae bwrdd yr arglwydd ydy hwn ac nid yn bwrdd yn ni. Gwahoddiad sydd yma i rai ddod. Gwahoddiad trwy ras ein harglwydd Iesu Grist. Gwahoddiad nid am yn bod ni yn deilwng, ond am ei fod o yn deilwng. Nid am yn bod ni yn haeddu bod yma, ond am ei fod o'n dewis trigyrhau a dewis gwahodd rhai fel ni i ddod a chofio am y maddeuant sydd yn dod trwy Iesu Grist. Felly wrth ddod da ni yn holi'n hunain i wneud yn siŵr bod ni ddim yn dod
mewn rhagryth bod ni ddim yn dod yn ystyried ni hunain yn well na phawb arall. Yn holi'n hunain, nid yn siŵr bod ni ddim yn pwyso ar unrhyw beth, ond ar farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist drosto ni. Ac wrth i ni holi'n hunain, eto da ni yn cofio. Da ni'n cofio'r pris o dalwyd. Yn cofio nad oes dim condemniad i'r rhai sydd yng Nghrist. Da ni weithiau'n condemnio ni'n hunain. Ond mae gwaed Iesu Grist yn glanhau ni o bob pechod. Mae Satan weithiau'n yn condemnio ni, ond mae gwaed Iesu Grist yn glanhau ni o bob pechod. Weithiau mae'r byd yn dirmygu ni, ond mae gwaed Iesu Grist yn glanhau ni o bob pechod. Ac felly, da ni'n edrych at Iesu ac yn llawenhau yn y gobaith a'r bywyd sydd i'w gael trwy yr arglwydd Iesu Grist. Gadwch i ni weddio. O Dduw ein Tad, unwaith eto ger dy fron di, da ni'n cofio nad oes ganddo ni unrhyw sail i fod yn falch ynddo ni'n hunain. Da ni'n gweithredoedd gorau ni, eto ddim yn glir o ryw elfen o amhiredd, ryw hunan ymffrost, ryw elfen o falchder. Ac o Dduw Tad, ar wyt ti'n yn adnabod ni'n well na ni'n hunain ac yn gwybod am bob crwydriad yn meddwl ac yn calon ac yn gweithredoedd. Da ni felly'n dod ger dy fron, o Dduw Tad, yn agored, yn cyfaddef i ni fethu. Ond da ni'n credu fod Crist wedi llwyddo. Da ni'n credu fod y fath werth yng ngwaed di-niwed a ffyr ein harglwydd Iesu Grist. Fe bod y gwaed hwnnw wedi dywallt yn ddigon i glirio hyd yn oed yn beiau ni. A da ni'n diolch ti o Dduw Tad fod ti wedi rhoi ffordd mor weledol rywsut. Ffordd yn bwydo'n sy'n hwyren ni i ni gofio hyn, yn bod ni'n gweld y bara'n cael ei dorri. A hwn yn arwydd o'r corff a dorwyd mwyn ni. Bod ni'n blasu'r gwên sydd wedi cael ei dywallt a chofio'r gwaed dywallwyd drosto ni. Helpa ni eto, Dad, wrth i ni brofi i gael yn sicrhau dy fod ti yn caru ni ac wedi maddau'n holl feia ni trwy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fel dwi'n dweud, mae'r gwahoddiad yma i bawb sy'n caru'r arglwydd i gymeryd o'r bara a'r gwyn, neu os ydych chi ddim yn siŵr o'ch perthynas ar arglwydd, yna defnyddiwch y cyfle yn ytrach i ofyn i Dduw eich helpu chi i bwyso arno fo. Felly'r nos y bradychwyd ein gwaredwr, y gymerodd fara ac fe'i torodd a dywedodd cymerwch bwytewch ond y fy nghorff yr hwyrach dorri'r trosach. Gwnewch hyn cof amdanaf. Y gawn ni fwyta o'r bara. Ar un modd wedi srwperu fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn cnifr gwaith bynnag ar yfach, cof amdanaf, a gawn ni yfed o'r cwpan.
Oen Duw, rhwng oes yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarhawr sim. Oen Duw, rhwng oes yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarhawr sim. Oen Duw, rhwng oes yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarhawr sim. A dyroi ni dy dangnefedd. A gawn ni ganu i gloi emyn sy'n deud mae Iesu di'r un dyn ni'n pwysio arno fo. Ni feddaf ar y ddeiar fawr, ni feddaf yn y neb ac aberyn anwylym yn unig ond fe. Mae'n ddoi hunan drysio'r mwy nag sy'n yr India lawn. Fe brynodd i mi fwy na'r byd a'r groesbren un prynhawn. A byddai di Dduw, ffynhonnell pob gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd, wrth i chi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Amen.